Se mete Jiménez buscando el suyo. Acompaña Hidalgo. Se va a meter Tarcia. Centro de Mancuello, segundo palo. Y el cabezazo afuera. Llegaba Valdés por atrás. Para mí estaba adelantado allá. Si entraba la pelota no iba a valer. Es cierto que el ángulo es cerrado. Pero, atención, va Rivera, le pegó. Pasó cerca. Pasó cerca el remate de Rivera. Rivera le cumplió el deseo a nuestro relator. La tiró al segundo palo. Y pasó muy cerquita, como podemos ver, muy cerca del palo derecho de Rey. Son recurrentes la falta de los dos, Se adelanta Vera. Centro de Vera. Jiménez. Atento Sanguinetti. Primera llegada de Independiente. 0. Acá la jugada de recién de Jiménez. Sí, que hace un muy buen gesto técnico para cabecear abajo. No era fácil. Y no tuvo problema Sanguinetti con esa pelota. El que le va a pegar es Mancuello. Levantará el zurdo. Busca el rojo vestido de azul. Levantó, marcó en el centro. Bizanz devuelve de cabeza. Angulo para controlar. Angulo buscó arco. Rebote de camino. Valdés afuera para Mancuello. Domina Mancuello. Se exige Mancuello. Le hace rebotar Mancuello. Loyola puso el cuerpo. Loyola tiró el arco. Rebote de camino. Tarcia lo tiene. Impresionante Sanguinetti. Vamos a ver otra vez la jugada anterior. Coloca bien el cuerpo el hombre Independiente y después saca un rebate potentísimo. Sanguinetti estaba en el primer palo. Y después no podía Tarcia hacerse del rebote. Se formó el trencito en el rojo. Centro de Mancuello. Viene y va el cabezazo de Jiménez. Atento Sanguinetti. Este es el último cabezazo. No podía después. Su compañero sale. Di Luciano que lo corta el envío. Sepúlveda para Bizanz. Parecía en offside. Se viene Bizanz. El centro. Bueno y está. Tapó Rey. Rey para llegar primero. Atento el arquero de Independiente cuando se metía Di Luciano. La pelota Rey, que estuvo muy atento para quedarse con esa pelota. Bizanz para mí habilitado, pero con lo justo. Era una jugada muy revisable por el VAR. Después Rey hace todo bien en esa salida. Impecable lo del arquero. Y aquí se viene respondiendo Independiente. Viendo esa perspectiva de repetición, sí, coincido con vos, parecía habilitado. Sí, para amonestar, Está contra Hidalgo, tiro libre. Lo van a amonestar a Derritis por esa acción. Número 3. La pelota le queda atrás. Le juega una mala pasada de Derritis y después sujeta. Es una buena pelota para buscando el suyo. Está Valdés por atrás, se mete Mónaco, está Loyola. Levanta en el centro que viene al corazón del área, rebote en el camino. Ábalos que levantó la pelota. Apareció justo el paraguayo. Rivero para sacarla de cabeza. La puntea queda corta. Ya te digo, no se puede jugar. No se puede jugar. No va más. Y Truco dice no va más. Amigas, amigos. 23 minutos del segundo tiempo con Banfield e Independiente empatando 0-0 y después de esta acción donde vio el juez que la pelota no rodó, no va más. decide terminar el partido. Aquí en el Lencho Sola queda por ahora suspendido el juego entre Banfield e Independiente.